Akhale nanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Tidzawerenga Luka mutu 3 ndime ya 15 kulekeza pa 16 kuonjezapo 21 kulekeza pa 22. Pa nthawi imeneyo chiyembekezo cha anthu chidayamba kukula, ndipo onse anali kuganiza za Yohane kuti kapena ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Tsono Yohane adawawuza onse kuti, ine ndimakubatizani ndi madzi, koma ali kubwera wina woposa ine, ameneyo ine sindili woyenera kuti nkumasula zingwe za nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani ndi Mzimu Woyera ndiponso ndi moto. Anthu onse atabatizidwa, Yesu nayenso adabatizidwa, ndipo pamene iye anali kupemphera, kuthambo kudatsekuka, ndipo Mzimu Woyera wooneka ngati nkhunda adatsika pa iye. Ndipo kudamveka mawu ochokera kumwamba akuti, iwe ndiwe mwana wanga amene ndimakukonda, ndimakondwera nawe kwambiri. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pa tsiku la lero tikuchita chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu. Chaka cha yani? Chaka cha yani? Ubatizo wa Ambuye Yesu. Ubatizo umapanga munthu kukhala chilengedwe chatsopano, ndipo iwe ngati ulufuna lowa mfuko la Mulungu, njira yake poyamba ni kulandira ubatizo. Ndiye paja pa Chingerezi mumamva kuti are you born again? Nda iweyo are you born again? Utanthauza kuti kodi ndiwe wobadwanso kwatsopano? Yankho yake nchiya inde. Ngati unabatizika ni inde, nabatizika, nalandira ubatizo, nabadwanso kwatsopano. Ndipo ubatizo utipanga ife kulowa mufuko la Mulungu, kubadwanso kwatsopano, kubadwa mfuko la Mulungu. Ndipo ubatizo umachotsanso chimo lobadwa nalo. Umachotsa chani? Lobadwa nalo. Ndipo ubatizo umafafanizanso machimo yonse yomwe munthu angakhale nayo. Pomwe walandira ubatizo ndiye kuti machimo yaja yonse yatani? Yafafanizika. Osati yakutsogolo koma yakumbu. Nkuoneka ngati munthu afunika kuti alandire ubatizo nubwera abambo nkuti nchite chilapiro. Oh, mchite chilapiro. Pomwe ndili kukonzekera ubatizo nkuti nchite chilapiro. Tikana. Sungachite chilapiro pomwe uli kukonzekera ubatizo. Ubatizo ndiye umene uzafafaniza machi, koma wobatizika ndiye amene abwera ku chilapiro. Tili tense? Ndipo ubatizo mwa ife umatisiya ni banga limene silingachoke. Omwe makamoti chipsera, chipsera banganso chimodzimodzi. Ehe, Utanthauza kuti ukhala nchipsera chimene iwe sichingachoke mwa iwe. Uli ndi chizindikiro chimene sichingachoke mwa iwe. Olo Satana atakuona adziwa kuti uyu mwake wa Mulungu. Amangolimbana nawe kuti akugwetse, koma adziwa kuti ndiwe wake wayani? Wa Mulungu. Tili tense? Tsono funso, apa tili uchita chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu, ndiye kuti Ambuye Yesu nawonso analufunika olowa mfuko la Mulungu. Kodi Ambuye Yesu nawonso anali mchimo kuti lifafanizike, kapena lobadwa nalo, kapena mzichitidwe zawo? Kodi Ambuye Yesu anali mwana wa yani? Ambuye Yesu anali mwana wa Mulungu. Nkambe kuti ni mwana wa Mulungu. Ambuye Yesu anali kale mfuko la Mulungu, ndipo Ambuye Yesu analibe chimo lakuti lifafanizike. Ambuye Yesu anali woyera. Nanga ubatizo umene anawulandira ni wachani? Ubatizo uja mwakuti asonyeze inu ni ine njira imene tifuniko itsatira, chifukwa vanthu amene analupita okalandira ubatizo kwa Yohane anali vanthu omwe azindikira ulakwa kwawo. Ndiye akapita mkoneka mavesi ena m'Baibo mukumva kuti Yohane Mbatizi analukwiya, inu ananjoka, apa mulubwera kuti mzabatizidwe, mwaganiza kuti chilango chimene chifunika chikuyenereni amwenu, muganiza kuti chikupitirireni. Vananjoka chifukwa cha khalidwe yawo. Ndipo kunalubwera vanthu wokhometsa msonkho. Yohane, nanga ife wokhometsa msonkho titani? Musamabere vanthu. Nanga ife asilikali musamalande zinthu mokakamiza. Nanga ise ukhala midzi muzikhala wokhulupiririka kubambuzizane vake yayi, kapena olanda nazimayi nazibambo yayi. Nanga ise vana muzikhala vana omvera osaumitsa mitu ngati nguli. Aliyense analupita kwa Yohane, ndipo Yohane analuwayankha nuwafotokozera. Ndi analupita kujokala ukalapa nusonyeza kuti lomba tifuna tiyeretsedwe. Koma Yesu alutisonyeza kuti njira imene mufunika okhala nayo ni njira yozindikira kulakwa kwanu. Mukazindikira kulakwa kwanu, pitani modzichepetsa, muziyeretse, mukhale atsopano. Aliko wena wa ife olowoza kuti tiyeni kuchiyanjano mulembetse chiyanjano kuti muyanjane naye Mulungu. Nichitirako pamwe apa pa station yayi, mufunika kupita ku mission. Ine ngapite ku mission, nizikakhala kuja, nzikagona pansi, nisiye bedi yanga ni mablanketi yanga abwinobwino ni nyumba yanga yabwino, nzikagona mu holo. Munthu wakana upita kuti kuchiyanjano. Tilikonso wena amene sitifuna odzichepetsa. Olokamba kuti tiye tikagwire ntchito, tilumanga nyumba ya abusa, tiye tikagwire ntchito. Mwamva akuti tiye tikagwire ntchito. Nanga inu? Ine nipite nkagwire ntchito? Pitani kagwireni, osati wa ine. Sangapite kwayi. Olo mchalichi, bwerani tikakonza azimayi, tikonze bwinobwino, muoneke bwino mchalichi. Nangati anabwerako ang'onong'ono wena osafuna obwera odzagwira ntchito, koma nzana kugwirirani chani ntchito. Inu ndino fenderamuka pezako malo ese wakhala. Ambuye Yesu aluzitsitsa uonetsa kuti alufuna okhala nafe pafupi, kuti atithandize, alutisonyeza njira imene tifunika otsatira yodzichepetsa. Sudzichepetsa kokha, alutsatiranso njira yakuti ine niludziwa ufoka kwanu, niludziwa ulephera kwanu, ndiponso nilufuna kukhala nanu patali, nilufuna kukhala pafupi ni wanthu amene aluzindikira kufoka kwawo, ndipo amenewo ndiwo nabwera kuti nzapulumutsa, monga amene anafotokoza kuti sinabwerere wolungama ayi, koma nabwerera ochimwa kuti alandire chipulumutso. Amene abwera kwa Ambuye Yesu azindikire kufoka kwake, azindikire kulephera kwake, ndipo apemphe Ambuye Yesu kuti ayende naye amulimbikitse. Tsono akuti pomwe Ambuye Yesu anabwera kuti alandire ubatizo, ndipo alandira ubatizo, iwo Ambuye Yesu anayamba kota upemphera. Anayamba otani? Anayamba upemphera, ndipo ali upemphera akuti kumwamba kunatani? Kunatsekuka. Kodi muluidziwa nkhani yomweyi? Mukamva zimene Yohane anafotokoza mawu amwe autenga wabwino omwe tamva lero, akuti iye amwe alubwera adzakubatizani ni Mzimu Woyera komanso ni chani? Moto. Lomba pobatiza nutenga moto mmene lili kendulo kama imwe yatsani kwambiri moto, basi wabatizika numuyika moto pamu akhala moyo. Ndiye kuti mulufuna owotcha wanthu tsopano. Ndiye pakati pa Aisraeli, Aisraeliwo analuona kuti wanthu achimwa kwambiri. Poti wanthu achimwa kwambiri, Mulungu afunika owalanga. Akakabwera mpulumutsi, afunika akabwere ni moto, kuti waja wochimwa akayikidwe pamoto. Wena vainu monga mmene mumafotokozera, wena vainu kumwamba uku mukakhala nkhuni zosonkhezera ku jahena. Ndiye kunali chiyembekezo chakuti Mulungu akakabwera azitokaona kuti wolungama woti, wochimwa woti, basi iwe wochimwa bwera uku, iwenso wochimwa bwera uku, uyonso wochimwa abwere uku, atu ananso natonso tochimwa, nutusangasankha wonse nuwayika pamodzi moto. Ndiye mukayipyayipya kukuti ambuye, moto tapya ise, akachoka paja kuti ehe tinalukamba ise kuti muzimva, lomba osamva waoneni watu alulira monga zenezene lekanaka mukaula, ndipo anzanu ali moto. Ndiye zimene analuyembekezera Aisraeli kuti mpulumutsi akakabwera olo aja aluka moti tifuna olapa afunika poyamba pamo akakaotchewa kuti lomba Mulungu aone kazunzika awa, lomba wako I think mungawakhululukire kuti abwererenso lomba akhale moyo bwinobwino, kaili mwaotchaotcha. Mwayiwala kuti mubwererenso pamoto. Munaluseka chani? Munaluseka mwayi ulukamba sekuti unaluseka chani? Ingodzichepetsa tiwauzenso Ambuye kuti akubwezenso pamoto tera mwene. Lomba khala chete. Ndiye zimene analuyembekezera. Koma Ambuye Yesu alubwera, salubwera kuti abweretse moto ayi, alubwerera kuti abweretse chani? Mtendere, chikhululukiro, chiyanjano, umoyo watsopano. Ubwera bwanji umoyo watsopano umenewu? Udziwa pemphero. Ambuye Yesu pomwe analubatizika, atabatizika anambo upemphera. Wena tilukamba pano ali kuminda chechi nalufuniko dzala ino ali bize, mvula inagwa, mvula ina ikaleka kugwa, abamba mzipempheretsa mvula sere kogwa, mvula igwe wayiwala Mulungu. Upemphera ni kwabwino kutithandiza ife kuti kumwamba kutsekuke. Kodi pomwe alukamba kuti kumwamba kudatsekuka, mudziwa ngati takamba kuti kumwamba kwatsekeka, kumachoka madalitso ngati kwatsekeka Mpomwe kugwa kwambiri mvula kumwamba kukatsekeka Kumwamba kukatsekeka ndiye kuti kulibe madalitso. Chimene muona ni mkwiyo. Madalitso yonse ya Mulungu yatseke. Ndiye Aisraeli analuganiza kuti Mulungu anatseka kumwamba, madalitso siyangatsike, kotero kuti chifukwa cha uchimo wa anthu, lomba kuti madalitso yatsike, ufunika Mulungu mne wake mwachikondi chake akatsekulenso kumwamba. Ndiye akuti Yesu Khristu alupemphera kumwamba kunatsekuka, utanthauza kuti madalitso yonse mwana luyayembekeza anayambotsika pa dziko lapansi. Mulungu wachifundo, m'malo mwakuti Mulungu atsekereze kumwamba, alutsekula kumwamba kuti atsitse madalitso. Mzimunso Woyera unatsika pa Yesu ngati nkhunda. Akuti Mulungu safunika kukhala pa dziko lapansi chifukwa akhozoona machimo. Mulungu akhozofenta monga mmene mumakambira pena nuyamboimba kanyimbo, mbuye kwadati kupita tsalani ndi anjelo, dalitsani ana anu mbuye Yesu tsalani. So Ambuye Yesu mutsalire muno mchalichi, ndawa kumudzi kuti upita Ambuye mukatilondola osakadabwa ngati mwafenta mmachimo, mukakaona machimo yomwe anthu aluchita ku midzi uku. Mzimu Woyera watsika kuchoka kumwamba bwera pa dziko lapansi kuti atiunikire, atithandize, alufuna kuona umoyo wathu mmene ulili, mufoka kwathu atichotse mmachimo, ayamboyenda nafe. Mzimu Woyera unatsika kuchoka kumwamba. Tsopano ndife otsogoleredwa ndi Mzimu Woyera. Mantha yonse omwe tinali nayo yatheretu. Ombopeza wena akamva chabe kuti mfiti, olo ukamba kuti kamwana aka nkamfiti, munthu mkulukulu ni mvi zake, he akuti nkamfiti kamwana kaja, akuti nka uopa chani, he akuti kaloja kaloja. Nanga Mzimu Woyera umene uli naweyo, ayi koma abambo, odzadza mwa abambo Mzimu Woyera, nanga ife inunso Mzimu Woyera otsika pa inu pomwe mulandira chani? Ubatizo. Ndipo ngati mwayima njini chikhulupiriro, palibe yemwe angakhale ndi mphamvu zopambana za inu. Mphamvu zopambana ni za Yesu Khristu, mphamvu zopambana ni za Mulungu Atate, Mzimu Woyera umene utsika mwa ife. Ndipo mphamvuzo nzopambanadi. Izi zina nzakanthawi chaje. Mzimu Woyera unatsika ngati nkhunda, ndiye pomwe unatsika alubwera lomba kuti achitire umboni kuti uyu ndiye mwana wa Mulungu, uyu ndiye mpulumutsi. Ndiponso atatenso nawonso nuyamboyankhula kumwamba, iwe ndiwe mwana wanga amene ndimakukonda kwambiri, ndimakondwera nawe. Mwazimva? Nanga ine ni inu Ambuye Yesu ataona kuti iye atiulandira ubatizo, Atate nutsekula kumwamba Mzimu Woyeranso, kodi azakamba bwanji Atate wathu akumwamba akakaona pa ife akati ndife ani? Mwina akakamba kuti iwe ndiwe mwana wanga nimakukonda, koma zomwe uchita sinikondwera nawe. Nimakukonda nakupatsa moyo kuti ukhale pa dziko lino lapansi, tiye tikapemphere wakhala. Nimakukonda nakugwetsera mvula kuti igwe munda mwako, iwe chimanga chako mbewu zako zikule bwino, iwe wakana upita kumapemphero. Ndiwe mwana wanga nimakondwera, nimakukonda, koma tiye tione zochita zako. Kodi uli mbanja umasamalira bwanji akazi wako? Akuti wanthu akalutibula azikazi wako iya lero zikaliko zotibula wakazi ayayi mvakalevo vinatha pang'ono. Munamva mawu yanalalikidwa kuchechi iyo ande yaja analalika abambo kuti yachacha kodi simfuna uniyambira dala ineka kapena unauza ndiwe kuti alalikete mbaja nkugwerula manu. Wena baife Sitifuna osinthika ndipo tingofuna opeza zifukwa. Usowetsana mtendere m'mabanja. Apa mululima chikondi chabwera, tiye make tikalime kumunda, ulimira limodzi. Mwalimalima kolole, he, wina wasanduka mbalame imene sigwirika, wangoti waulukira uku, kodi atatu wake junior bwa, nikupeza. Walowera uku, akakabwera ndiye kuti naphiri anabwera kuchoka kuwala. Ndalama zake. Ifeyo ngati Mulungu atikonda, ifenso tisonyeze chikondi kwavena. Zikomo kwambiri. Ndiponso pomwe alukamba kuti ifeyo Mulungu atikonda, afunika umakondwera nafe ndi zochita zathu. Lomba mudziwa tsoka mmene ilili, ngati vamuna ali nkhalidwe labwino, vuto limakhala kwa yani? Azimayi. Ndiwo amene lomba asowetsa mtendere, mabanja, upeza vamuna eseko kuti yayi zinthu zikhale bwino pa banja. Ayi ndetu. Wena zomwe takamba kale kuti uchitoka ngano upyera pa nyumba pa nyumba ili yawo kuti apyere. Iwe mnyumba, kodi mnyumba vana akali chobwera choka ku sukulu apyere. Kodi mwana wokha amene afunika opyera? Ndizo zija zomwe tikamba ulo wamuna kuti avaleko kashati kabwino kowasha bwinobwino, Sole William sadziwanuwa chakomwe. Ndiye wena akawachitira chifundo kuti i amdala waja ndiye mmene vovala vilili te vingokhala vakuti lekani tiwakwashireko ndi alanda alanda vena. Samalirani bwino amuna vanu. Khalani vanthu wokondana. Vana vena vana achitika monga kuti vana amasiye koma makolo awo alipo. Tiye tiwasamalire bwino vana vathu, akule bwino, vana azinyadira kuti tili mmakolo ulingana nchisamaliro chimene alulandira. Komanso tidziwanso kuti kuli vana vena wowuma mitu ngati nguli, wosamva kuti akawalangiza safuna kumva, nthota zili payiko. Oloka kaona pamaso kaoneka kanthota nthota nthota nthota, ni dzina inasintha nthotase nthotase nthotase. Aliko vena amene ali nkhalidwe lotero. Kodi Mulungu akayang'ana pa ife akuti bwanji? Kodi angakambe kuti uyu ni mwana wanga nimamkonda ndipo nikondwera naye nzochita zake? Even mu mpingo mmene tiuthandizira mpingo, maplani tilupanga chaka chino mvula ikaenda bwino ndipo nikakolola ndifuna nchite chakuti. Sitikambako kuti mvula ikaenda bwino ndifuna mpereke msanga mtulo. Uchitolimbana naye munthu kuti apereke mtulo. Ikabwera nthawi yopereka masika, vanthu thawo leko bwero pemphera. Akayamba opemphera akaona kuti nthawi yopereka masika yapita, pomwe abwera lomba nuvinirira kwambiri ufuna ulandira Eucharistia kabiri kabiri. Abale wanga, ngati ife talandira ubatizo tikhale watsopano. Monga mawu oyamba Yesaya watiuza akuti mtumiki wa Ambuye adzakhala wotani? Wodzichepetsa. Ifenso tikhale wanthu wodzichepetsa. Wodzichepetsa kumene tikhala, wodzichepetsa mu mpingo, wodzichepetsa pa utumiki umene wina uliwonse umene tingakhale nawo. Ndipo iye sazathyola bango lililonse. Wena timachitozitama, ine nilibe masewera ka ndawa, ine ntafuna dzuwa lija pokalowa sungaliwone. Wena uwopyeza, ndiponso uwopyeza zimene ndamva kale apo pena kuti olotsogolera omwe uyu titafuna wena ukhoza kutherani pa njira chaka chino osatha mutapita kumwamba. Uwopyezana, ufuna ulodzana mutsogoleri. Mtumiki wa Ambuye akhale wodzichepetsa, akhalenso mkhalidwe labwino. Wena pakamwa mtumiki wa Ambuye akuti iye sadzakuwa, iye adzakhala ndi mawu yabwino, koma muchoniyambira dala nikhoza kunyozani pamudzi pano. But, kodi sindinu amtondo wamtondonda naso lulowerako zikhoza kugwera kwa iwe. Amayi lomba ka volume simka ka volume kandani wanaona kuti nene lukuwa pano. Khalidwe lolakwika bwanji osakhala ni khalidwe labwino. Mtumiki wa Ambuye adzadziwika ni khalidwe labwino. Ndipo mawu achiwiri alutiuza za mmene iye walandira ubatizo adzachitira kuti Mulungu sasankha wake, alufuna wina aliyense kuti abwere pafupi ni ani ni iye. Ngati Mulungu sasankha wake, sasankha kuti uyu yayi uyu koma uyu, sasankha kuti uyu ni mchewa uyu ni mtumbuka uyu, alufuna kuti wonse atani abwere kwa iye. Pomwe aluwayitana alufuna kuti amenewo ayende mnjira yakuwala. Ndiyeni udindo wa ine ni inu upite ukafunafuna waja amene akalibodziwa yani Mulungu, osati nzeru zija kuti wayekha wayekha njoka siyenda ni mwana. Sindife njoka isayi, ndife wanthu. Pokhala wanthu, wanthu olengedwa ni Mulungu, tiye tikayitane wena amene akali kutali na Ambuye kuti abwere pafupi na Ambuye. Ndipo ulaliki wopambana ni khalidwe lathu. Ngati muli nkhalidwe labwino, tili nkhalidwe labwino, wambiri wanthu azatembenuka nubwera pamaso pa Ambuye, kotero kuti fuko la Ambuye lidzakula ndipo wanthu azaphunzira kutamanda Mulungu. Tiye tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire mzimu woyera wotithandiza ife poyamba kuzindikira phindu la ubatizo umene tinalandira, kuti ndife vana va Mulungu. Vana va Mulungu afunika kuoneka ni khalidwe lawo, khalidwe lawo labwino. Ndipo vana va Mulungu afunika kudziwa odziyeretsa, vana va Mulungu afunika kudziwa opemphera. Akadziwanso opemphera, vana va Mulungu afunika kuonetsa mu moyo wawo pothandiza wena kuti nawonso atembenuka akhalenso vana va Mulungu. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.